Ɛ nir malä kɛ nhiam kä naath diaal in kɔn ti liɛŋ kɛ ruacni kä Nuer Online TV channel bia kɛ mal. Ɛ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ te kɔn kɛ lɛr mi jadid mi dee kɔn liŋ rɛy wec kä Mayom County. Ɛ gua̱a̱th mi ca lat in ɣöö nɛnɛ ci ŋuɛ̈ni Nuääri ci kɛn ja̱a̱ŋ ci kɛn kɛ ma̱k rɛy wecdiɛn kä Warrap State. Ca lat in ɣöö kɛn ni tëë kɔ̱kiɛn ti ci kɛn kɔ pec ɛn thɔ̱ŋ mi ti ca naŋ a ja̱a̱ŋ a jɛn da̱a̱n a go̱r in ɣöö banɛ liŋ kä jɛn lɛr ɛmɛ. Ɛ ŋot kɛn kɔn wä nhiam rɛy lɛr kɛn ɛmɛ, ɛ mi ji̱ ram mi jadid kä Nuer Online TV channel, nhɔakä jɛ ɛn ɣöö ji̱n der subscribe kiɛ der jɛ nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn, kä nhɔakä jɛ ɛn ɣöö ji̱n der notification bell der jɛ tuany kɛ ɣöö bi lɛr ti̱ti̱ mi kɛn cua mal a cup kä ji̱ gua̱a̱th ɛn da̱a̱n ɛn pay kä la rɛc. Ɛ banɛ lɛr mɛ banɛ jɛ cu liŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan cɛ tuɔɔk kä jɛ. Ɛ kɛn kɔn wä rɛy lɛr kɛn ɛmɛ go̱o̱rä jɛ ɛn ɣöö dee yɛ tiɛm mi ci tuɔɔk pan rɛy wec kä Ulaŋ County kä Kui̱c. Ɛ Kui̱c kä Tɔr-Bar, ɛ pan kɛ thok thiaŋ ca lat ɣöö ci rɛy nhial cɛ rɔɔdɛ nyɔk kɛ bo̱k, kä cɛ mɛn kɛnɛ dɔŋ cɛ kɛ moc kɛ buɔ̱ɔ̱t gua̱a̱th ëë ci rɛy nhial mɔ cɛ bo̱k thi̱n la rɛy nhial ja̱a̱ni. Ɛ rɛy nhial ɛmɔ ca lat ɣöö kɛn dee ri kɔn ti nyɛ na bo̱k kɛ kɛ chemical-i ma jɛ cual kɛ cluster bomb ëë cɛ kɔn use kä Nasir gua̱a̱th ëë cɛ nɛy di 26 cɛ kɛ näk thi̱n kä Nasir kɛnɛ Loŋ Cuk. Ɛ jɛth lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ mindan lät ja̱a̱ŋɛ rɛy wec Nuääri. Ɛ mɛn bia ŋa̱c gua̱a̱th ɛmɛ kɛn kɔn wä nhiam ram mɛn yuɔ̱ɔ̱th kɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ Kuaŋ Cuɔr Alɛy, ɛ la governor in pay kuany kiɛ kuäär pay kuany kä Greater Upper Nile State. Ɛ jɛ ram dan ɛn yuɔ̱ɔ̱th kɛ koci kiɛ rɛ jiök ɛn ɣöö ji̱n no̱o̱ni mal rɛy wec kä Greater Upper Nile State thilɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn mi bɛ mal no̱o̱ŋ kɛ jɛ gɛr wä bɛ näk ni Nuäär tin kɔn tin ca jɛ nhök wä bɛ bɛ rɛy wec kä Nasir. Mɛn ku kɛn lɛ go̱r ɛn tämɛ mi go̱r kɛn ɣöö bo̱k kɛn Ulaŋ kɛ jɛ mɔ kiɛ Tɔr-Bar ɛ gua̱thdan ku kɛn ɛ pay ni duɔ̱ɔ̱p kɛ ɣöö dee nɛɛkiɛn kɔn tin ja̱a̱ŋkiɛn tin te kä Balit kɛn tin te kä Gial Acial dee kɛ kulɛ ben kä Ulaŋ dee kɛn cu rɛɛt kä Nasir. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱pdan ɛn duec kɛn na mac kɛ jɛ kiɛ helicopter dan ɛ bo̱k. Ɛn helicopter ɛ bo̱k kɛ dec ni Uganda Defense Force, la dec ni Uganda tin kɔn ya kɔk ɛ Kiir Mayardit kɛnɛ ja̱a̱ŋ tin la tin cɔl kɔn kɛ SSPDF, ki cɔl kɛn ɛ South Sudan People Defense Force, kɛn mɔ ci thuɔ̱k ca jɛ ben ji̱ kɛ no̱o̱k kɛn diaal kɛ ja̱a̱ŋ, thilɛ South Sudan Defense Force min te rɛydiɛn. Ɛ jɛn kualɛ go̱r nɔ mi ca Unified Force ca jɛ lath gua̱a̱k kɛl, dee jɛ kulɛ cɔl National Army, dee jɛ kulɛ deploy guänh diaal rɛy wec kä South Sudan. Ɛ jɛn ɛn go̱rɛ ɣöö dee tiɛm yɛ. Kuan ben kä mi lɛ ro̱o̱d ɛn tämɛ rɛy wec kä Mayom County, kam ja̱a̱ni kɛnɛ ŋuɛ̈ni Nuääri kɛ duɔ̱ɔ̱p raan ca lat kɛ jɛ. Ca lat ɛn ɣöö ci ŋuɛ̈ni Nuääri tin te rɛy wec kä Mayom County, nɛmɛ ruac ɛmɛ bëë kä ja̱a̱ŋ kä media ni kiɛn ɛn tämɛ mi ruac kɔnɛ. Cikɛ jiɛɛn rɛy wec kä Unity State, cikɛ ɣɔ̱k ja̱a̱ni ci kɛn kɔ pec kä Akuac, kä Ayen Muɔla Buma, kä Turalei Payam, kä Tuic rɛy wec ja̱a̱ni kä Warrap State ala wec Kiir Mayardit, jɛn gua̱a̱thdan ca lat ɣöö ca kɔ tɔ̱ ca kɔ pec thi̱n. Ci ja̱a̱ŋ lat ɣöö kɛn ca kɛ näk nɛy ti cop kɛ ŋuan rɛy ko̱r ɛmɔ. Ca lat ɣöö ŋot ko̱r ɛmɔ ŋot ɛ thi̱n ɛn tämɛ kɛ jɛn run waŋ ɛmɛ ci ja̱a̱ŋ ci kɛ ruac mɔ ci kɛn lat. Ɛ kɛn ma̱a̱kä kɛ kɛ wädär thiaŋni kɛ thaak kɛl kä cu ko̱r ɛmɔ cu ŋot thi̱n. Ɛ kɛn ɣɔ̱k tin kɔn ca naŋ kɛ ɣɔ̱k ti ŋuan, jɛn wa di̱t ko̱r kɛ jɛ mɔ. Ca lat ɣöö ŋotdɛ ŋot ko̱r jaathin cu mɛn tämɛ kɛ wa ci dec ni kɔn la dec ni SSPDF la dec ni ja̱a̱n ci ko̱r yɛn mat thi̱n tämɛ lo nyieeny kɛn kɛ ŋuɛ̈ni Nuääri bä kɛɛl kɛ ɣa̱likiɛn. Ca ruac mɔ ca jɛ kuɛn, ɛ jɛn ɛ daan ɛn go̱r nɔ dee nyuak yɛ kɛɛl ɛn ɛmɛ. Ŋäc jɛ jɛn gua̱a̱n wä nɛnɛ mɛn lɛ ro̱o̱dɛ rɛy wi̱c kä South Sudan kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ la South Sudan locɛ rɛy ko̱r mi ci kɛ ruɔ̱n 2013. Kɔn tämɛ ala Kiir Mayardit mɛ lätdɛ kuuthɛ na. Kuuthɛ na. Ala Unity State mi guic yɛnɛ ja̱a̱ŋ lɛ kɛn jiɛn bi kɛn wä kä Mayom bi kɛn nhɔk ŋuɛ̈ni Nuäär bi kɛn kɛ wä mac kiɛ buɔ̱k Nuäär bi kɛn wä ka̱n bi Nuäär bi kɛn jɔɔc jiɛn bi kɛn wä kä wec kä Warrap bikɛ wä kɛ tɔ̱ bi kɛn kɛ nyɔk wä luc jɔk kiɛ bikɛ ɣɔ̱k bi kɛn wä ka̱n thɔŋ mi. Ala ko̱r ɛmɛ tëë thi̱n kä kɛ ni kɛ kɔr gua̱th mi bɛr. Mɛn kulɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ la ka backup gua̱th ëëdan ci kɛn ɣɔ̱k ci kɛn kɛ wä nööŋ kɛn nɛy ti kɔn la Nuäär ŋuɛ̈ni Nuäär cu kum mɛn kum Kiir Mayardit ɛn te rɛy wec kä Unity State. Cu kɛn ɣɔ̱k tɔ̱ cu kɛn ɣɔ̱k ka̱n kɛ buɔ̱m kä ŋuɛ̈ni Nuääri kä cu kɛn kɛ luɔc nɛy kɔn ti kä Warrap State. Ɛ nyɔk kɛ jɛn ta̱a̱m ɛmɛ mi liŋ kɔn mɛn tämɛ wa cikɛ nyɔk ɛ jiɛn wä kɛn ɣɔ̱k tɔ̱ wä kɛn kɛ go̱r kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. Nɛmɛ ɛ jɛn dan ɛ lɛ rɔɔdɛ mi bi kɔn kä Greater Upper Nile State kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛnɛ Jɔŋlei. Ala Kiir Mayardit use ɛn ɛ Nuäärɛ. Ŋa̱thɛ jɛ gɔaa Kɔaŋ Cuɔr Alɛy ca jɛ kuany baaŋ. Doctor Riek Gai Kok kä Jɔŋlei ca jɛ kuany baaŋ. Kɛn kuany kɛ kɛ ko̱ kɛn nɛy ti kɔn tin bi kulɛ nyieny kɛ Nuäärɛ. Gua̱a̱th dan ci kɛn Nuäärɛ ci kɛn kɛ weaken kiɛ ca kɛ weaken ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p dan bi kɛn bi Kiir Mayardit bɛ Nuäär diaal bɛ kɛ cu joc. Kɛ Kiir Mayardit cɛ go̱r nɔ tɛm bi cop kä kɛ. Go̱o̱r ni jɛ gua̱a̱n ɣöö bɛ Nuääri bɛ kɛ jakä ja yieth kärö bɛ kɛ kuɔ̱th kärödiɛn. Ci kɛ Kɔaŋ Col Alɛ mɛn ca kul kuany ala governor duŋ Greater Upper Nile State ca jɛ kuany Lɔr Abaŋ. Ɛŋu mi dee jɛ kuany kɛ jɛ gua̱a̱th mi pay Kiir Mayardit pay na näk kɛ jɛ kä Nasir kɛnɛ Luŋ Cuk. Ɛn i̱ go̱r ni ɣöö bi ko̱r bɛ wee nhiamdi kɛn ɣöö ɛ wec mi ba ji̱ Nasir ba kä da̱a̱k kɛ jɛ Nuäär kɔn tekɛ Nasir kɛ ɣöö bi nɛy ti kɔn la ci man Kɔaŋ Col Alɛ, bi kɛn Kɔaŋ bi kɛn support, kä bi nɛy ti kɔn tin ca näk rɛy wec kä Nasir ci kɛn bi nhɔk ni ɣöö bi Kɔaŋ Col Alɛ bɛ ben rɛy wec kä Nasir. Kɛ ɣöö ɛn Kɔaŋ Col Alɛ ca jɛ direct ɛn ɣöö ji̱n wer no̱o̱ŋni mal rɛy wec kä Greater Upper Nile State. Kä jɛn ɔ pay naath pay kɛ näk kɛnɛ Johnson Olony kɛɛl. Yuɔ̱ɔ̱th kɛn kɛ kɛ ɣöö bi Greater Upper Nile State ci bi lɛ tekɛ mal ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱pdan ɛn lɛt ŋuan rɔ̱diɛn kɛ jɛn ɛmɛ. Ɛ nyɔk mi bia ŋa̱c Kɔaŋ Col Alɛ ran SPLM-IO. Johnson Olony ran SPLM-IO. Kulɛ defect ni kɛn cu kɛn kulɛ wä kä Kiir Mayardit. So Kiir Mayardit use ni ji̱ tɛɛrɛ tëë la nyiny kɛ jɛn ni wal kɔnɛ ɛn Kɔaŋ Col Alɛ jɛ ramdan la nyiny ni kɛ ja̱a̱ŋ kɛ gua̱thidan. Ba tɛm mi cɛ rɔɔdɛ riet, Kiir Mayardit ca jɛ wä nyɔk kɛ use kɛ wä bɛ nɛy tëë kɔn tëë kulɛ cuɔ̱ŋ jɛ kɛɛl bɛ kɛ bɛ näk. Ɛ jɛn ta̱a̱dan lɛn ŋuan rɔ̱diɛn kɛ jɛn tɛmɛ rɛy wec kä South Sudan. Ja̱a̱ŋ use kɛn Nuääri. Nuääri ŋi̱c kɛn ɣöö dɔ̱ŋ to̱ yɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa mi jakä ɣöö bi kɛn mal bi kɛn nɔŋ kamnikiɛn ci jɛn. Ɛ ɣöö yuɔ̱ɔ̱th kɛn kɛ di yɛn nɛn ɛn ɣöö tha̱a̱ŋ Nuääri tin te kä Juba tɛl lo̱cdiɛn kɛ ɣöö ca Kɔaŋ Col ca jɛ kuany ɛ ca James Dhɔk ca jɛ woc kɛ ɣöö James Dhɔk puɔ̱nydɛ ɛ dho̱l tɛɛt. Ɛnɔ nɛmɛ bä ŋotdɛ no̱o̱ŋ ɛ riɛk no̱o̱ŋ friction kam Nuääri kɛnɛ tɛɛt bä ni ɛn gua̱a̱th ɛmɔ lo̱k bi Greater Upper Nile State kä ruaadɛ bi rɔɔdɛ nyɔk mi dɛɛk kä rɔɔdɛ. Nɛn yɛn ɛn tämɛ. Nɛmɛ ɛ riɛk mi di̱i̱t bä. Nɛmɛ ɛ politic kä kɛ mi lät kɛn jɛn ɣöö bikɛ ji̱ Greater Upper Nile State bi kɛn kɛ da̱a̱k. Nɛmɔ jɛn dan thi̱n ɛ nyɔk ɛn Kiir Mayardit kɛn all these 63 tribe tin kɔn te rɛy wec kä South Sudan jakä kööb bi kɛn enemy ni Nuääri. Thilɛ ram mi kɛn rɛy wec kä South Sudan kä kɛn do̱r ti jɛn bä kɛ luet diɔ̱k te kɛn Nuääri kɛn kɛ näk kɛɛl kɛn i̱ ti kɔn i̱ cual kɛ ji̱ Uganda kɛ juɔ̱ɔ̱r i̱ kɔ̱kiɛn. Kiir Mayardit kɛn all the 5 years kiɛ run da̱ŋ dhieec tëë kɔn i̱ tëë kuäär kä mëë ti na ko̱r ala civil war ëë use ɛn nɛy ti ŋuan kɛ jɛ ti na̱k kɛ Nuääri kɛ jɛ. Cɛ kɔk kɛ mëë ti di̱t kä cɛ nɛy ti ŋuan cɛ kɛ kɔk kɛ nyɔk cɛ plan cɛ jɛ rialikä ɛn ɣöö mi gua̱a̱th ko̱r mi wä luny jɔk. Ba Nuääri ba kɛ näk kɛn diaal kä ba kɛ cu joc a jɛ la̱t dan lɛt kɛnɛ ciɛ tɛm cia jɛ cu nɛn ɛn ɣöö cɛ helicopter cɛ kɛ nööŋ. Cɛ mac in cual cluster bomb cɛ nööŋ kɛnɛ mec kɔ̱kiɛn ti ŋuɔ̱t ka̱n i̱ duec ɛn tɛmɛ mi ruac kɔnɛ. So nɛmɔ a däŋ wä kɛ a däŋ malkä malɛ ca tha̱a̱ny ruɔ̱n 2018 ci mal. Ti diaal a tɔ̱ kɛ ti ci Kiir kɛ plan kɛnɛ Bol Mel. Ɛ nyɔk Bol Mel tɛm ruac kɔn jɛ la kuäärä ni. Duŋni ɣöö kɛ ɣöö ka̱n ni declare cia jɛ dee ŋa̱c ɛn ɣöö jɛn la kuäärä. Nɛn a ruacni kɛ jɛ ramdan lät speech ni diaal. Ɛ jɛ ram nɛn ɛ kua̱r Africa Union. Ɛ nyɔk mi ji̱n wi̱i̱ kä wi̱i̱ ti kɔ̱kiɛn international community wänɛ kɛn kä muktab Bol Mel. A lo̱c cɛ lɛ la Kiir Mayardit kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ruacni diaal kɔn la̱t kɛ Bol Mel ɛ jɛn tekɛ plan diaal a ti ɛ jɛn no̱ŋ ji̱ Uganda rɛy wec kä South Sudan ɔni. Kɛ ɣöö ɛn dec dan tekɛ ci ŋa̱t ci National Army kɛ dec ni ja̱a̱n. So go̱r kɛn ɔ bi kɛn dec ni ja̱a̱n bi kɛn reserve. Ko ci kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö ko̱r ɛmɛ ɛ ko̱r mi ci kɛn rialikä. Ko mi wä kɛn wä wä thi̱n bɛ ŋɔaŋ bikɛ riar kiɛ bikɛ kuɛ̈ɛ̈. So kui̱c ɛmɔ ci kɛn plan ɛn ɣöö ba yuth ni dec ni Uganda. Ko dec ni Uganda ci kɛn diɛ dec ni Uganda by the way pek kɛn kɛ yio̱w ti ka̱m kɛ kɛ. So jɛn ta̱a̱ dan ɛn lɛt kɛn kɛ jɛ. So thilɛ kɛ plan dɔ̱diɛn mi lɛt kɛn kɛn kɔn la ja̱a̱ŋ. Plan diɛn ɣöö bi kɛn Nuääri bi kɛn kɛ dhil näk kɛ ɣöö bikɛ remain kä power kɛ gua̱th mi bɛɛr ɛlɔ̱ŋ. Nɛnɛ jɛ kä Western Equatoria nyi̱n kɛn kɛ ji̱ Western Equatoria. Western Equatoria bi kɛn ɛ next mi wa Nuäär wa kä joc ɛ lo̱ bi tekɛ duɔ̱ɔ̱p mi bi Kiir Mayardit bɛ kɛ näk kɛ jɛ. Bia nɛn ɣöö bi ji̱ Western Equatoria bikɛ thil lua̱ŋ bi do̱r diaal 63 tribe diaal bikɛ cu thil lua̱ŋ rɛy wec kä South Sudan. A jɛn da̱a̱n in jiäk ɛ tämɛ. Duŋni ɔ mi ci Nuääri cikɛ riɛn mat ɛ gɔaa cikɛ tekɛ lɔc kɛl. In mɛn ni ti kɔn in te rɛy kumɛ tin kua ja̱a̱ŋ kua support ti cuŋ ɛ ja̱a̱ŋ kä nakä ni nɛɛkiɛn. Ɛnɔ mi mät kɛn kɛl ɛn kumɛ ni mɔ ciɛ cɛ te mal tämɛ dee development dee te thi̱n. Tëëk ruac mi ca lat ram kɛl kä ji̱ Sudan kɛ gua̱th mi ji̱ wä 2011. Cɛ wä nɛy ti mi wä kɔn kɛ ka̱m kuäär kiɛ mi ci kɔn kɛ ka̱m kuäär ɛ tämɛ. Nɛy ti kɔn in ca mal ca bi nööŋ rɛy wec kä South Sudan kɛ ja̱a̱ŋ. Nɛy ti kɔn ba South Sudan ba yɛ däk kɛ ja̱a̱ŋ. Nɛy ti kɔn tin ca development bi nööŋ kɛ ja̱a̱ŋ. So cu mɛn tämɛ mi guic kɔn South Sudan ŋot ɛ tëë rɛy ko̱o̱r kɛ ɣöö ja̱a̱ŋ kual kɛn ŋuani. Ɛ nyɔk kɛn ci kɛn lɛn South Sudan lɛt kɛn wi̱i̱ diaal ɛ kɔ̱kiɛn. Ce̱tkɛ kɛn cikɛ kɔk kɛ dho̱r kä Uganda, cikɛ kɔk kɛ dho̱r kä Kenya, cikɛ kɔk kɛ dho̱r kä Rwanda, cikɛ kɔk kɛ dho̱r wi̱i̱ raar. So mi nyuth ɛ gɔaa ɛn ɣöö South Sudan ci kɛn ɛ go̱r ɛn ɣöö bi South Sudan bɛ develop. Kɛ ɣöö gaatkiɛn ci kɛn cieŋ ni South Sudan bä cieŋ kä raar. Jɛn ta̱a̱ da̱a̱n ti thi̱n. So jɛ lɛ da̱a̱n ɛ go̱r di nyuak yɛ kɛɛl ɛn bia tekɛ mal, banɛ nyɔk jiäk lɛ rɔ̱diɛn cu jɛ pär ɣöö jɛn ɣöö ji̱n bi jaa nyuak ni ti kɔ̱kiɛn. Nhɔakä jɛn ɣöö bi comment, kä nhɔakä jɛn ɣöö bi subscription bi jɛ thop, ko jɛn duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n bi Nuer Online TV channel, bi jɛ support kɛ jɛ. Mi tëëkɛ duɔ̱ɔ̱p dee thank you dee jakä jɛ bä kä video description, tëëkɛ gua̱th mi dee channel dee join kɛ jɛ. Nhɔk jɛ nɔ bi Nuer Online TV channel bi jɛ support. Go̱rɛ nɔ bi gua̱th ɛmɔ bi jɛ tuany kɛ ɣöö bi ti diaal ti bi kɛn cua mal a cuk ji̱ kɛ gua̱th dan pay kɛ bi rɛy kɛ jɛ. Ɛn bia tekɛ mal. Bye bye.